Sore ini kita kedatangan Carry tahun 2015, masa knalpot Swoosh. Nanti kita dengarkan kira-kira suara seperti apa. Jangan kemana-mana, tetap di Nugraha Channel. Carry 15 pasang Swoosh. Untuk komposisi katalis masih ada, manifold masih ori, knalpot masih standar. Kita potong dari pipanya. Untuk saringan dalamnya seperti ini ya guys. Nganahan ini 100% nganahan. Proses pemasangan knalpot Swoosh masih bersama welder andalan kita, saudara guys. Kata-kata ini apa? Hujan tapi tetap dapat rezeki. Hujan-hujan tetap dapat rezeki. Mas Dwi? Iya. Mas Dwi. Kata-kata ini apa? Mantap. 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 Dengan Mas siapa? Mas Eko, Mas Eko. Kata-kata ini apa? luar biasa. Luar biasa. Iya. Lanjut. Pemasangan Swoosh di mobil Carry 15 tahun 2015, bahan stainless. Halo salam, saya Aiman Wicaksono. Jangan lupa untuk likes dan subscribe di Nugi Nazril Channel di YouTube. Salam. Hati-hati. Yuk, masih. Dalam. Yuk.